Duniyar mazé tuñí zodi norom gorí táko óile, mani Mogor inore, duniyar siyasot inore Bormar Mog bagi Cómi Nainge cúndor gorí buijjé. Hétolla duniyar mazé goddari gorón, geñrai gorón, duniyar mazé bahaduri sáñte solon, yián Mog bagi Cómi Nainge zane. Añárar koumottú honikka no zane. Kiyólla no zane de, añárar koum ziín asé, híine dadi yián zane de. Hétolla añára híin saiyóre kessú hásil gorí fari, híin gorí aijja video banai de. So, añárar koum 2017 lóti hísab gorí, 2017 lóti añárar koume átiyar dóijje. Átiyar dóijje de bái, añí ela manúic zettór mazé dái dái aizar goi, tará yó dái dái ore refugee táke. Tará yó bou fuain loi ore só céri loi, tel fala baicá mazé gari cúri dóijje. Ziín uçá átiyar dóijje híine. Ítarattú átiyar nái. Ítarattú noóile 10 kuri ba 30 50 dóri átiyar accíl thaim ibát. Ela bade refugee táiyore refugee mazé ki goijjé? Añára uggwá ARSA party, ARSA tonzim en goiyóre, ítara gathering gora cúru goijjé. Ítara commando banai diyé, army chief banai diyé, general banai diyé, Min Aung Hlaing banai diyé, refugee mazé. Banai diyóre refugee hókumot gorer. Okcók, okcók gorer de bóle ítara. Hókumot goitte goitte, bade keén goijjé, areggwá gundar party uthi giyé. Gundar party hondán hoilé original gunda ibá. Mastor Aibor gundar party neeli giyé. Neeli giyóre bade mara cúru goijjé. Ítare íte marer, ítare íte marer. Mari koum tobah ói giyé, dóngco ói giyé. Zero point or mazé maramari soler de thaim ibár mazé zero point or mazé enjoy gorer. Ítara hoi faijje, zero point ot táki de yián. Sairó dhaotte git diyóre ítara eçe zero point mari, zero point ot zali di félaiye. Tui ho bosór borbad giyói? Prai 4 bosór, 5 bosór borbad giyói. 4 bosór. Ín borbaitta cómoi, ARSAr bodtorin nakis borbaitta cómoi. 2017, 18, 19, 20, 21, 20 foijjonto. 21 foijjonto dóro. Te 21 foijjonto tarár borbaitta cómoi. Yar bade, ela zettór mazé añára thaim ibár mazé añára hoitám, tuáñra refugee t ki goródde? Tuáñrattú refugee r mazé ki ham? Prai ARSAr fuain, no more engori 200 or uore fuain. 2017 lóti aijja foijjonto fúrai giyé. ARSAr nam loiyóre. Bout fuain dái ARSAr nam loiyóre. Kiyólla tuñí zodi ore ekkán sis tuñí dekót dói tákile, tuñí zanot dói tákile, tuñí hoi farot dói tákile, hálot ín dekót dói tákile, hér bútore háli diyan ót faiyóre manúic ókkol ki ói zagói, neeli zagói. Te ela zodi 2017 lóti ore ze thiañgún hítara faiyé 2020 foijjonto, thiañ hín zodi ore invest goittó, invest mani hátiyar kinto, soru samana kinto, ostro kinto, drone kinto, ela fuaindóre training dito, cómoi híbar mazé hítara uggwá dhoóñr uggwá strong uggwá group ói zagói. Mani daháibolla, fothó maribólla uggwá group, duwá group hoçé moidanore fúle táke, zongolor bútore. Duwá tinnwá group. Hín beggún dol óile mator 20 35 zone fothó maille cúndor lage. Héndilla gorí gorí ore zibon haçai félaiye 4-5 bosór. 4-5 bosór haçai félai baade, 5 bosór baade, ítarare zettór mazé Bangladecót táito no der, zero point ot táito no der, mari mari duñrar, hétun mazé tarár aholor mazé besút ói giyói de ahol iyanor mazé thokkor háiye mator, ki óiye? Húñc óiye. Húñc óiyore baade Bangladecóttun Bormare kúle faraiyore moidan toidan thík goijjé. Moidan toidan thík gorí fuaindóre training diye. Hoós suor tura mura loi der. Age de hoós suor loi no dito. Ehón hoós suore loi der tura mura. Te baade tura mura dress tres ainné, tura mura fuaindóre training o diye. Yar baade tura mura fuainde átiyar o faiyé. Thaim ibár mazé 2021 óite ikká thaim ibár mazé tura mura ítarar kamiyabi dahá giyé. Tó kamiyabi dahá zaiyóre ehónor thaimor mazé ítara buzí faijjé de duniyar mazé kessú no, power hoó de nan tákile tuáñre dóra de. Yián 2021 or lóti buijjé de yián. 2021 or age no buzé ítara. Bilkul no buzé. 2022 or age no buzé. Híkka no buzé. Tuáñra ei mesal di dahái diya. 2022, zero point maijjé diya, 2023 or mazé diya. Ei yá lóti buijjé diya. Zero point mari ore dhekka mari kúle fargai diye diya. Ei yá lóti buijjé diya. In 2023 ot no óiye diya. Sorry. Buijjó né? 2023, 2022 inor mazé ítara ki óttai de. Mani power hoó de yián tákile ar zone mari no fare, ar zone baijjai no fare, fiçi no fare. Nizottú takot tákile ar zone aiyóre mari no fare. Yiánor mani ítara hottú buijjé de, zero point mari baade buijjé de. Zero point ore mari hañcur báñgi félai ere, toi baade buijjé de. Ela zero point or mazé endilla aró gom gom manúic ókkol accíl, ede uggwá mastor Dil Muhammod buli hoiyóre uggwá beci uggwá Rohingyar uggwá top manúic accíl. Híbare kiyólla Bangladecor sorkare dóriyóre gola diye, híbaye ham gorér din, endilla ham de, ze hamor zoriya koumor faida ó, koumor luksan no. Hétolla íbare gola diye de. Rohingyar kemor mazé asé de, lidar gola de híndine zodi noiya sorkar aile, tuáñra zodi añárar koumolla honó faidalla zodi ham goró engori, tuáñrare gola dibo mone rakíyo. Noiya sorkar aile diya. Ehón no, ehón thík asé. Buijjó né? Ede bout dilla policy asé, siyasot hoó de inor mazé, politic hoó de inor mazé bout dilla hoile bout dilla politic asé. Ek dilla politic no. Buzí faijjó né? Ede kisim kisim asé, ze insan go hamor seat or mazé boibo, ítar politic solibo de. Ze power ot táibo, ítar politic solibo de. Endilla tuáñr politic no solibo. Tétolla hoódde, ehón ítara, hon tara, ziín niki añárar átiyar dóijje de báiyain asé, híine yá buzédde, ói, añárattú zodi power asé hoilé, añárattú zodi takot asé hoilé, añárare ar zone mari no faribó. Ín 2017 lóti 2022, 23 foijjonto no hoi no fare ítara. Buzí faijjó né? Te ín yá ítara ot no fa. Ítara yá biyula mikká ói giyói. Kiyólla, ó, zalor mazé bari háileó mas uggwá biyula mikká ói zagói de, engiri engiri holla baca di di asure de, endilla mikká ói giyói. Te ehón e duniya yíanor siyasotor uzu saiyóre, duniya yíanor gundagirir uzu saiyóre Amerikar, US or. Amerikar Donald Trumpor gundagiri, gangster ite. Gundagiri saiyóre añárattú endilla lagedde. Añárattú no héndilla gunda boni zagói riyum. Tuáñttún thaimor uore gunda boni zagói riyum. Tuáñttú thaimor uore gangster boni zagói riyum. Tuáñttú thaimor uore uggwá top uggwá mafia boni zagói riyum. Tuáñttú thaimor uore top uggwá endilla killer boni zagói riyum. Toi baade tuñí dec faiba de, toi baade tuñí hók faiba de, toi baade tuñí ki faiba de? Tuáñr hók tuñí faiba de. Zodi añára zodi aijjó zodi córiyot, córiyot, hé? Córiyot marfot, enkoi enkoi tákile, córiyotor mazé yián jaiz nái, córiyotor mazé yián jaiz nái, córiyotor mazé yián endilla nái. Añárar koumor átiyar dóijje de báiyain de. Hozone háiyo halal foicá. Hozone háiyo. Hozone átiyar dóijje de zedún Rohingyar bútore zeto dilla department asé, hé dinor homot de. Tuáñra hozone háiyo halal tiañ, halal foicá. Yián tuáñra nizore nize hoi faro né? No faro. Hétolla tuñí halal beci no tuaiyó. Tuáñttú zodi ore power tiañr zodi nái en hoile, yar age Afganistanor ekkán mesal diyai tuáñrare. Afganistanor zin átiyar dóijje de group accíl, Mulla Umore halal, halal, halal gori gori táito. Mulla Umore honó ekkán hóraf ham goitto no dito. Mulla Umor duniyattú zaigói baade, elar zettót mazé noiya noiya leader ókkol aiyér, noiya noiya manúic ókkol aiyér, ítara ki goijjé? Afganistanor mazé tiañr hodún power rasta asé, zinore afin keti buli hoó, afin buli hoó. Inore ki goijjé? Ítara loi loiyóre black marketor mazé besa cúru goijjé. Tuáñrare edún afin diyum, tuáñra edún átiyar do. Luwa diyóre afin loi bodoille de. Añáre tuñí hodún luwa diba, añí tuáñre hodún afin diyum. Añí tuáñre hodún WI diyum, WI tablet, siyon dana, añí hoó deri Rohingya. Siyon dana diyum, tuttú añáre edún átiyar diya foribo. Endilla uggwá deal soille tarar bútore. Soliyóre baade ítara ostro ókkol, samana ókkol in loiye. Loiyóre in kaferor matár mazé maijje. Kaferor matár mazé mari mariyóre ítara ki goijjé? Nizor decóre azad goijjé. In no há. Buzí faijjó né? Hétolla homot de añárar koume aijjó foijjonto halal, halal. ARSA mazé asé de maincé, 99 zone maincé afinor tabletor tiañ di bát háiye. Afinor tiañ diyóre bát háiye. Afinor tiañ diyóre, siyon danar tiañ diyóre bát háiye. ARSA mazé asé de maincór hotá hoóidde. No há, no há hoódde re moloi ódde duwa ek gorá ek hotto bát óile háiye. Afin keti goré de ítarar mazé zaiyóre. Afin códori goré de, tablet códori, siyon dana códori goré de ítarar zaiyóre ek hotto bát óile háiye. Rohingya refugee campor mazé 12 lak manúic asé. 12 lak maincór mazé, 12 lak maincór mazé 1 lak zin gura gura masum bacca asé, 2 lak masum bacca asé, ítara no háile no háde, ar un beggúne ki háiye? Tabletor tiañ diyóre bát háiye. Ítarar mazé mela goijjé, éçe zaiyóre melar gutta háibolla foran magedde, éçe zaiyóre háiyo. Afinor tiañ goille ene tuáñr bútore haramor tiañ, tabletor tiañ, te tuñí hoódde tuñí aijjó afin, afin, afin. Buzí faijjó né? Tuáñra zaror mazé waz fora der, biya cádi or, e baade, ki buli hoó, mela or, fuare sunnot gorar, ham furar, zerfua hoor der, hé? Kuran Córif fora der, nanan dhoilla torika loiyóre Rohingyattu hodún ki asé? Dormo asé. Dormo in falon gorí biccór mazé, eçe afinor tiañ ne, tabletor tiañ ne, haramor tiañ ne, cúor gusor tiañ ne, in kessú no sa. Háiyore zula façe ban hái, dagoi de. Hétolla homot de. Tuáñra ki halal to de, tuáñra ki hái, ki sino de. Zeéñtte Abu Ammar zero point ot accíl time ibá mazé añára ekkán hotá hoilam. Tablet besi besi óre átiyar kin. Héen hoilam. Hín añí hoilam de. Ítarar hanot no gole. Mogor tablet besi besi óre gusso di bát háiye de. Átiyar kini no fari. Átiyar kini de rasta ibá añára Rohingya koume 2017 lóti tuaito buli óre ek bosóror bútore fai felaito. Átiyar kini de rasta ibá. Aijja foijjonto ítara átiyar kini de rasta ibá aijjó hoi no fari. Hontú átiyar kine, hondilla gorí átiyar kine, keéngoríle átiyar gula aiye, keéngoríle átiyar kini fare, ín ítara no zane. Mog bagiye zane. Mog bagi terrorist e zane. Añárar koume no zane. Hétolla añárar koume aijjó ekkini, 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 ekkini moidanor mazé kélat diya. Ekkini, ekkini. Samainna. Samainna hoile Mog bagiye, Mog bagi zin asé, terrorist Mog bagi. Terrorist Mog bagi zin asé, endine 99 percent kélar. Rohingya 1 percent kélar de moidanor mazé. Mog bagittú eddur power de, 99 percent power asé. Rohingyattú 1 percent asé de. Rohingyar átiyar dóijje de group beggúnor hotá hoóidde. Buzí faijjó né? Hétolla homot de nizore nize. Tuáñra ki tará hon óibo? Tuáñrar hín añára sai, tuáñrar hín añára dekí. Tuáñra hoddúror beçain diyan, hoddúror beçain diyan añára zani. Añára kúliyóre no hoóide, kúliyóre ya hoóide. Buzí faijjó né? VDP aró banaiyum tuáñralla añára. Buzí faribá. Buijjó né? Tei añára sailé, engorí soké sailé bafor nam zani. Tor nak loiyóre tor bafor nam zani. Tor nak ba dekíle ítar baf uba, héen hoiyum. Eddur intelligent añára, macállah. Te hétolla homot de, añárar koume eto bosór baade ekkana ekkana mucé de, ekkana ekkana siner de. Añárar hók añárattú loó foribó, mariyóre loó foribó, en hoddé yián ya siner de, dui ek bosóror bútore. Etodin no sine, etodin fán boñt di diyóre, dúka di diyóre, miçá mazir dul gorí goríyóre, fothó dahái daháiyóre, tiañ loiyé de. Buzí faijjó né? Añárar duniyar mazé añárar Rohingyar ekkán itihas asé. Itihas beci lamba duror itihas yián. Yiánor mazé añára hoói de, aijjó foijjonto añárar koume mesal de. Fothó beci beci há añárar lidar ókkole. Añárar átiyar dóijje de gurufe fothó beci beci há. RSO ye fothó beci beci háiye. RFA hoódde íbe fothó beci beci háiye. Baade areggúa yar agottú Bizaforor guruf accíl, itará yó fothú bisi bisi háiye, Nusalimmar gurufe fothú bisi bisi háiye, Dhaktor Eniccár gurufe fothú bisi bisi háiye. Endilla ekkán añára mesal hoó ar mesal fúni. Yían same to same. ARSA ye 2017 lóti 2022 foijjonto ítara yían mozin soillé. Yían mozin zindigi goijjé. Yían mozin boñtagiri goijjé. Yían mozin boñt diyé koumoré. Gúñça Ruáingga zeto dóilla duniya agagura asé, ín beggúlun dúkat mazé accíl. Ín beggúlun golotor mazé accíl. Mogor eto bosór baade Abu Ammar dóra hé baade ítarattún úñc aiyé. Ítara yar age engori óre fil til no bana, fil til no accíl. Ítara zoñle zoñle fothú maitté zaitó de. Hín añára hoi fari. Hoi fari baade yó córme añára no hoitám. Hoilé yó, ar etare hoilé yó, buzíle yó, no buzó fán gorí táito. Bekuf fai. Añára ere mocarar mazé ailé hoitám ar etare. Tuáñra añára gurai dó dóla kitam. Hín ar etare hoilé, ítara buzíle yó, engori táke. Te tolla homodde báiyain ókkol. Duniyar nan tuáñr takot loi, tuáñr himmot loiyóre, tuáñr jozba loiyóre, tuáñre sinibó de. Tuñí eilla goríyore les funot di táile tuáñre honikiyé no sinibó. Etolla Ruáingga koum ibáre sinte, Ruáingga koum ibáttun Moge añáráre zeilla gorí maijjé, héndilla gorí mara foribó. Ítarar 18 bosór óite, 15 bosór óite zedún manúic asé, beggún mari féla foribó. Tuñí ek farar mazé operation solor, héçe goilla héçe brush fire gora foribó, brush fire. Tac tac mara foribó. Buzí faijjó né? Tuáñra operation goríbolla ekkán farare kijjó, farar nanor mazé zedún manúic asé, beggún átiyar dóijje de manúic. Juan maiyafuain tákile ín átiyar dóijje de, juan manúic tákile beggún átiyar dóijje de. Mog bagire kiyá? Híinore ki gora foribó? Brush fire gora foribó. Fóñr edde no taban. Toi baade koum ibáre doraibó de Moge. Noóile zindigit no doraibó. Añí hoidde hotá no mone rakí. Añárar last point óilde yián. Last point. Goillo, éçe goillo engole fata edde zali féla foribó. Rohingyar fuainde, bagor fuainde dela asé. Ei giya ziín accíl, Talibanore, Talibane uggúa Bodore 313 buli hoiyóre zibá guruf banaiyé. Ibá golile fata edde zali félaitó de, fata, fata. Kessú no rakító de, éçe córiyot moriyot, dórmo tormo, Islam tislam, ín kessú no maintó ítara. Córiyotor mazé basá gele yíanottu guli maitó de. Ziyántu basá yíantu guli mare de. Buzí faijjó né? Tuáñra zodi aijjó córiyot, aijjó Islam dórmo, aijjó Musolman, aijjó tuáñra Hanifi muzahab, héngiri héngiri táile, tuáñra ki gorí faribá? Kessú gorí no faribá. Etolla, tuáñrar zodi Bormar Moge zodi dora gorí, hédin tuáñrar hók tuáñrare dibo de. Tuáñrar aijjó no dora. Aijjó no dora. Aijjó tuáñra durottu táiyore. Tis, tis. Durottu táiyore gila. Tus, tus, tus. Dua mariyore baade duñr diye. Dai. Gulir gula gún furai giyé. Dai. Fiçor mazé ekzonottú 5 kezi, 10 kezi dóre gula loi foribó. 50 zon fuain za foribó. Ze farat goille e farar ekkore dai nara dó furi za foribó. Héndilla mara foribó. Héndilla mara foribó. Zoñlo dó furi za foribó. Gór ekkán no tá foribó. Saf furi za foribó. Marar mazé óndori za foribó. Zettót mazé héndilla gorí maribá. Emma canik. Aiyér, ó paile, we, la haya, we, ngobó de. We, ó bagane la re, ngobó de, Moge. Ó bagane la, e, la haya, la haya, we, ngobó de. Duñribó de. Keén hobo de? Ó bái, duniyar mazé doraite ki gora foré zano né? Añára bidec así, bidecor mazé añára hono hosuri gorí no faijjum. Hakikotor mazé. Añára zodi hosuri goijjé gele sida ziyal hánar bútore. Hétolla añára bidecor mazé hono hosuri no gorí. Añáráre ar uggúa maincé mari zaile dór beça eçe mare de. Kiyólla? Bidec de hétolla. Añára uggúa maille, añára Kuwait bái zaiyum bi. Añára dec no de hétolla. Añára uggúa maille, añára bái zaiyum bi. Ín gira gira at ta. Óiye na? Gira gira at. At baza foré de maincór gaar mazé. Thaci gorí fari zagói de. Tui? Héndilla gorom manúic accílam. Mogor goromor thaim yián decót mazé no accílam. Buzí faijjó né? Te hétolla añárar boc te 20 35 or uore giyé ya. Allaye zodi toufik de re hoilé añára joldittú joldi aái zaiyum bi. Añára aiyóre, añárar koumor plan ziín asé, program ziín asé, iínoré bodoliyum añára. Añárar koumor fuaindóre oinor bolar dol banaiyum. Añárar koumor youth ókkolore añára oinor bolar dol goríyum. Zikka zaikka oin dóra foribó, zikka zaikka zoli zaga foribó, incállah. Hétolla homodde, acá gorí onora buzí faribá. Iín kiyólla hoiyé de hoilé, añára bout dhoilla kissa kahani, eçe en goijjé, eçe on goijjé, eçe on goijjé, engiri engiri hoó laga táile, zin hanibor. Añí zetto dhoilla añárar Rohingya koumor hóbor hoiya así, iíne bana hoó laga de. Añárar koumor moloi ókkol hodún asé, waz hoó de bóle, hoó laga de bana. Golare thani thani hobo. Duniyar mazé oinno, oinno koumottú moloi ókkol nái, Pakistanor mazé bodda bodda alem ulama nái, Indiyar mazé bodda bodda alem ulama nái, ítara waz gorí bicór mazé thani thani hoó né? Ó, Arkan gorí uçé né? No uçé to. Yá añárar koumot ó gorí guzara foré. Lamba gorí thana foré. Mani ki? Tuñí baiththá gorí óre maincóre buzái dóra gele maincé toratori buzíbo, tuáñr waz san fúnibo. Tuáñr waz kanottún faida hásil gorí faribó. Tuáñr hotá gunottún faida hásil gorí faribó. Tuñí zodi ó gorí óre thanilé, ibá de hoó laga de moloi na, en hobo. Ibá kiyá moloi? Añí zeto dhoilla añárar koumor moloi ókkol asé, iínoré añí ekkán eteraz gorí. Ar honó eteraz añáttu ítaralla nái. Ítarare añí beci respect gorí. Eteraz honnán en gorí, ítara waz hoó bicór mazé thani thani hoó de, yían añáttu eteraz. Añí duniyar mazé nanan dhoilla koum ókkolor alem ulamar uzu kiyal gorí sai. Honó duniyar alem ulama ókkole Endilla añára Rohingya koume goré de nathok ibá no goré. Ibá thiañ hamaibór nathok. Ibá foicá hamaibór nathok. Ibá lamba lamba gorí gola thani thani hoói faille thiañ fa, beton fa. Eggúa waz forar mazé zaile bec bec thiañ fa. Hétolla buli añára yíanor mazé ki? Hétolla buli añára yíanor mazé eteraz, eteraz hoilé naraz. Aññí ekzon naraz. Tuñí wazor mazé zo, tuñí thiañlla buli waz fora diyó, thiañlla buli waz hoór, en hoilé tuñí kiyamotor maçor mazé kessú no faiba. Tuáñr wazottú maincé kessú hásil gorí no fare. Ek lombor. Dui lombor mazé tuñí zodi thani thani hoór en hoilé híinottún maincé honó iberet hásil gorí no faribo. Bodda bodda alem ulama ókkole morkozor mazé zaiyóre, bodda bodda morkozor mazé, bodda bodda endilla mojlisot ere zaiyóre, Daktor Zakir Naik tará thani thani no hoóto. Hítarar billion billion follower, million million follower. Toi hítarar uzu saiyóre aññí yián báfi de añárar koume alem ulama dine thiañlla buli goré de. Héndilla añár dilor mazé, añár monor mazé. Hétolla acá gorí añár hotáttu zodi alem ulama ókkol zodi ore naraz ói óngori, yían búl óibo, añár hotáganor mazé maáni asé. Hétolla aññí hé hotágan tuáñrare hoiddé, ainda añárar koumore jihátor dawot do, jihátolla boyan goró, thani thani no hoibá. Joldittú joldi shortcutor mazé, baiththá baiththá mazé zodi ore hoór en hoilé, añára fúniyóre añárattún kúci laibo. Bicí bela laibo. Añárar koumor youth ókkolor demakor mazé hára hára golibo. Joldi joldi golibo. Hé, afsús gorí. Yar baade añárar koumor mastor ókkol, mastor ókkole ki gorér? Thiañ, thiañre huzir mazé bana thiañr kéla tuadde. Bout dhoilla information loi aññí mastor ókkolor babote. Thiañr kéla. Thiañ be tuadde ar kessú tuadde no. Ó bazi ól. Hodin háiba bazi ól. Tuáñrattú dec no laibo no bazi ól. Dec sára hoçé zaiba? Dec no táile de kessú no duniya. Tuáñr elóm bekar. Tuáñttú bidec aile cemottor ham gora foribo. Tuáñr endilla elóm loiyóre eçé bidec aile tuáñttú cemottor ham gora foribo. Tuáñre honikka sóñri no dibo. Tuáñre honikka ekkán job no dibo. Yá ki goriba? Hétolla báfi sógoi, elóm asé de manúic. Ónora alem ulama ókkole báfi sógoi, dec no táile keén de yián. Yar baade nizor koumor youth ókkol, tuáñrattú ki óiye de bazi ól, buço tuçi zor goidde. Allar hasta di buço tuçi bolla kucíc no goijjó. Buço tuçi honó faida nai. Hétolla eddúr añár message. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.